Taamid järjed poistulikud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Nele. Tere! Ja Robert. Hommikust! Te kuulete vaatajate saadet numbriga 386, nagu juures olevalt pildilt või siis kõrvedesse jõudvatest helidest saate aimu, siis siia on jõudnud inimesed, kes siin varem pole kordagi käinud. Põhjus lihtne, Allan, Andri, Ragnar, kõik eelistavad teha tööd või siis viibida muudes kohtades, teha muid toiminguid kui see, et keskenduda asjadele, mis on reaalselt olulised podcasti tegemine. Läksid ikki asjale. Ma ei tea, mis nad teevad. See on ikka kohutav. Kui sa ei ole nüüd IGE avamisest alates iga päev IGE-s vähemalt korra käinud, siis kas IGE ikka avati Eestis või ei? Mm. Speaking of, siin sust alles iluti oli see uudis, et IGE-s läks elekter ära. Ma olin täpselt sel hetkel seal, kui see juhtus. See oli kohutav elamus. Aga siis paar päeva väljam oli see uudis ka, et nad leidsid seal territooriumilt mingi pommi ja siis mingi pommi rikkes seda defiusimus. Mis asja? See oli mingi teise maailma sõjaaegne mingi see raket. IKEAs. Ja nagu mitte sa sees, aga kuskil seal selle ala peal. Ja seal kuskil. Ai juudas, jumal. Okei, see on veel hullem. Aga pomm või mitte, elekter või mitte, aga minu mõelest see elamus oli juba eos kohutav. Seal oli nii palju inimesi. See oli suht rõve. Mis sa ostid? Mitte midagi. Sellepärast, et kõik peksti välja siis, kui elektri oleks. Või noh, tegelikult alguses oli seal mingi kõlarit staks käima, töötajad aktiveeritud on kood 1000 või midagi siukest, nagu oleks, nagu Death Star hakkaks kohe õhku lendama ja kõik peaksid kiiresti sinna evakuatsiooni aladele liikuma. Enne kui see juhtub. Aga teeme podcasti asju. Kõige esimeseks seksiooniks on meil alati kommentaarid. YouTube ei jättis Smells like Racing järgneva kommentaari. Demod on nüüd popid indie arendajate seas, sest Steam annab neile lisa võimalusi oma mängu turundada. Näiteks Steam Next Fest oli veebruaris ja juunis, järgmine juba oktoobris. Kahjuks mitmed arendajad koristavad demod ära siis, kui päris mäng välja tuleb. Ma kusjuures olen ka hästi kurb alati siis, kui mingid demod ära kaavad. Ma olen päris mitmel korral üritanud leida ja siis avastanud, et aha, see oli mingi ajaline eksklusiiv ilmumise eelnev aeg. Also, Steami demodest rääkides mängisin Cult of the Lambi hiljuti ja oi blin, kuidas ma üritasin selle demo üles leida. Ma mõtlesin, et sellega on täpselt sama asi, et see on ka kuridi maha võetud peale seda, kui mäng on nagu laivi läinud, aga see oli kuskil selle demo nupp on kuskil seal kõrval riba peal hästi niimoodi mitte märgatav. Kui seda ma ei tea, kas see on nagu enne ilmumisteema, aga tavaliselt lähed sinna Steami lehel, siis seal on suuresti see roheline riba seal all. Download demo now! Ja siis ma mõtlesin, et kas ma nagu olen loll või nagu see on tõesti kadunud, aga siis mingi 10 minutit ma jaurisin, otsisin ja siis lõpuks leidsin selle. No jah, eks see koht, kus raha saab küsida, siis see on kindlasti suurema fondiga rohkem keskel. Mhm, jah. Veel räägib Smells Like Racing, et Ready Player Me juba toetab NFT-sid ja mitmed Metaverse mängud juba kasutavad Ready Player Me lahendust. Andreessen Horowitz, sulgudes A16Z, on investeerinud mitmesse Metaverse/NFT projekti. Neil on tohutult suur fond selle jaoks. Palju õnne neile. Ja lõpub koduka lahti võtad ja hakkad vaatama, et mis teil koostööpartnerid on, seal on meeletu nimekid erinevaid mingid metaverse ja kes teab mida veel, et seal võib ilmselt pool päeva googeldada enne kui teada saad, kelle kõigega nad koostööd teevad juba. Ja millised afid neil täpselt on kuskil folderis? Millega Eminem järgnevalt hakkab laive tegema? Millise afiga? Ette ta ära unustataks. Ja tagatipuks öeldi, et teil taustal tulid imelikud helid sisse, nagu vetsu võttis vesi jookseks. Kahjuks pean siin kurvastama, all on ilel aken lahti ja vihma sadas.
Aga liigume Discordi, Fimkonte on järjekordse portsu kommentaari jätnud IGN kinnimaksmisest. Arvestades neid jutte, mida ASRock/MSI kohta Gamers Nexus näiteks rääkinud on, siis ikka väga suured firmad saavad lubada endale sellist asja. Üldse ei vaidle vastu, et sellist juhtumeid või sellised juhtumeid üldse on aset leidnud, aga ma lihtsalt väidan, et need ei ole nii laialt levinud, kui internetis väidetakse, et need on. Iga null punkt, null koma punkt on juba kellegi poolt kinni makstud, kellegi arvates. No ma ei tea, Sten, kas keegi tõesti valetaks internetis niimoodi või? Kindlasti mitte. Ma ei tea, ma ei ole ka kunagi kuulnud, keegi internetis valetaks lihtsalt või. Ma arvan, et internetis tasub kõike uskuda. Eriti kui räägitakse kristallidest ja enda tagumiku päevetamisest. Mis asjus sealt internetist sa otsid? Ei, need jäävad lihtsalt ette. Inimesed jagavad enda kogemusi. Viis minutit päevas päikese poole kummardamist pidavad juba positiivne olema. Avaldama head mõjusu tervisele. Ja miks mitte ka teiste? Igatahes, Marveli sarjadest rääkides, Falcon ja Winter Soldier oli kuidagi meh sarjana, ülesehitus oli kuidagi veniv ja kohat oli selline maitse, et need pahad olid tegelikult nii pahad. Loki, WandaVision, Hawkeye, Moon Knight olid kõik omamoodi head. Loki meeldis endale kõige rohkem, classic Marvel action plus huumor, mis Marvel oli ka tegelikult okei, ehkki minu jaoks kõige nõrgem neist. Vot siis. Tuus, need olid podcasti kommentaarid ja ma tassin öelda juba aadressi. Need olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole podcast.level1.ee, Discord, YouTube, Facebook, Twitter ja kõik allikad, mida ma ei maininud, aga kuhu võib kommentaari jätta, kus me lihtsalt ei pruugi neid üles leida. Oh, nüüd on aeg rääkida mängudest. Alustame Robertist. F1 Manager 2022 pakub mulle huvi. Mis asi see on? See on pilguheit Günther Steineri hingeellu. Et kes ei tea, siis Günther Steiner on Formel 1 Haasi meeskonna pealik. Ja ta, kes on vaadanud seda Netflixi Drive to Survive, siis ta jääb alati silma seal selliste, ütleme siis visakult emotsionaalsete väljapuusakutega ja elamustega. Väga värvikas tegelane ja kui seda mängu mängima hakkad, siis sa hakkad teda väga hästi mõistma. Et sa teed, näed kaeva, seadistad masinaid, katsetad neid sõitetega ja siis kui sa olen nad ilusti taktikaga võibolla sa tagumisest otsas saanud sinna poodiumi piirimaile, siis otsustakse ennast blokki pidudada, refik kandiliseks sõita, niimoodi, et on vaja minna boksi rehve vahetama. Aga see pole kõike. Okei, teeme boksi peatus ära, tullakse välja uuesti veel, võidetakse viimastele punkti kohtadele ja siis viimasel ringil võiks mõne kurvi sirgeks sõita ja vaadata, kas seinad peavad vastu. Suure pärane. Aga tegelikult, ma ütleks, see on sõike väga hea nohiku mäng, et see on vormeli mäng, kus ei saa grammigi ise vormeliga sõita. Et sa siis tõesti juhid seda kogu seda meeskonna infrastruktuuri, upgradeid ehitisi, arendad masinaid suunad, et kui palju mingit juppi arendada, mida mitte teha ja samamoodi võistlustaktika, trefi kasutamine. Et ma ei tea, ma ise olen kunagi mobiili peal mängin sellist asja nagu motorsport manager, et see on nagu veel detailsem minek nagu kogu sellesse võidusõidu maailma. Ja. Aga Frontier on väga kõva töö ära teinud selle arendamisel, võib öelda, et väga hea näeb asi välja just jookseb. Võibolla kui millestki on puudu, siis seal võiks olla seda melu rohkem, et siis oleks kommentaari asju võiks olla sõitud, jooksul rohkem, eks nad selle graafikaga vist tahavad ka veel tööd näha, et on lubanud sinna ka veel mingid upgrade asju. Et. Aga muidu ta annab väga hea elamus, et ka tasub kindlasti aega varuda, et totaalne nohiku auk, et sul võib ühe sõidu nädala vaatse peale vabalt 2 tundis ära kulud, et kõik treeningssessioonid läbi teha ja võistuses ka veel kiirkorras läbi minna. Et alati võimalik ka reaalajas teile võistus läbi teha, nii nagu need vormeliks sul telekas jooksul. Joh, Heidi, palju üks sõit nagu reaalajas on? Noh, see sõltub on, aga reaalajas nad läbivad 300 kilometrit. Et ta seda kipub sinna pooleteist tunni ringi ja niimoodi. Oi, plinn. Juh, ei tea. Ma olen alati mõelnud, et kes on need hullumeelsed, kes mängivad näiteks FIFA-t mingi
päris, päris 45 ja 45 või mis need on? FIFA mitte, aga ma NBA mängisin ka samamoodi 4x12 ja täis mahus ikka. Aga ma kuulun ka nende hullude hulka, kes on NBA-st tegelikult rohkem aega kulutanud selle franchise moodi simuleerimisele kui reaalsele mängimisele. Et mul on see Formel 1 manager täiesti ideaalne mänge. Kas see Formel 1 manager on mäng, mida sa soovitaksid inimestele, kellele meeldib vormel või see on nagu midagi sellist, mida keegi selline inimene võiks ka nautida, kas ei ole mingi suur vormeli fänn otseselt? Ma arvan, et ta kindlasti on jah laiem ulatusega selles mõttes, et tegelikult see sõitma seal ise ei pea, ta ei olegi üldse autosõidu mäng, et ta ongi tegelikult nii-öelda manageerimismäng, lihtsalt natuke teises sõitmes, kui me oleme võib-olla harjunud mingisugust majandussimmid ja selliste asjade puhul. Okay. Nii et vormelist osas midagi ja... teadma nagu ei pea eelnevalt, et tead, et autod sõidavad ja seda mitte, jah, et ma... Ja, et noh, eks vormiljuhilistel on see, et nad võib-olla teavad, millise meeskonnaga alustada, kui nad tahavad mingit head tulemust saada. Mina läksin midagi haasiga kohe, sest mina tahast siin seda Günther Steiner elamust saada, et kuidas siis on sellist meeskonda juhtida, mis ei võib-olla kõlba alati igale poole. Ja nüüd, kui enam seda Mazepini neil ka meeskonnas ei ole, siis on südametunnistusel ka hea rahulik, et ei pea teda juhendama seal. Normaalne. Kes on praegu vormelis kõige kõvem tiim? Kõige kõvem on ikka Red Bull praegu tundub. Ferrari on tegelikult hea masin, aga nad millegi pärast otsustavad sellega mitte võita ja mitte alati võidusõita. Et otsivad omale ise mingid raskusi, miks teha elu keerulisemaks. Nad on võib-olla harjunud sellega, et peab midagi olema lahendada. Mm-hmm. Alrighty, mighty. Mis sul veel siin kirjas on? Räägin eest asjast ka. Hiljuti nüüd lõpetasin sellise mängu nagu Lost in Random, mis on siis selline seiklusmäng. Ta on, kuidas öelda, nagu muinasjutu maailm on ja siis sa tegelikult võitlusmehaanikad tuginevad siis mängukaartidele ja täringule. Ehk ta on nagu kombinatsioon mõlemast, et sa kogud selle mängu jooksumale kaarte, mida sa saad siis valida, mis sul on kaardipakis, mis ei ole. Kaartidel on erinevad omadused. Ja siis mängus lahingute keskel viskad täringut, et mitu kaarti sa saad omal pakist tõmmata. Aga iseenesest mäng tegelikult ei ole ülearu keeruline, et isegi kui sul nagu täringud, noh, sul puhas juhuslikult, ei tule sealt mingi head visked, siis sellest toimub üsna kiirelt ja saab nagu rahulikult mängida. Et tegelikult selline mängitav kõigile ja väga tore mäng oli iseenesest, mul oli hea elamus sellest. Võib-olla ainuke asi, mis häiris, oli see, et kuidagi väga... Paaris kolmes toonis on kogu see maailm üles ehitatud, et lõpuks hakkab natuke ära väsitama, kui sul kogu pilt on selline sinine ja kergelt lillakas. Et võiks võib-olla natuke rohkem värvi seal sees olla. Kui see on kriitika, siis sul ei tasu kohe kindlasti mängida paari aasta tagust platvormikat. Selle nimi oli Fee vist. Kus mingi loomakene väga lillas maailmas ringi jooksis. Jep, vee. Jah, see elektroonik arts andis välja seda lausa. Päris huvitav aastal 2018. Aga vaatasin trailerit, need on toonide poolest üpriske sarnased. Fee on isegi vist veel lillam kui Lost in Random tundub olevat. Siis on äkki see mingi EA, mingi oma mingi säästupoliitika, et nad ei pane mängudesse palju värve sisse. Lost in Random on ka EA mängu. On jah. Äkki see on nende lillade mängude osakonna poolt loodud lihtsalt. No, see... Kui kunagi Ford ütles, et saate mustad autot, sest must värv on kõige odavam, siis võib-olla neil on lilla ja sinine selline kõige odavam, mis nad kätte saavad. Me oleme siin saates rääkinud sellest, et sa tunned, peaaegu alati tunned ära, kui tegemist on Devolver Digitali mänguga, et neil on alati mingi konkreetne käekiri mängudel juures. Ma arvan, et see on siis nagu see EA indie mängude käekiri, et ongi lillad lihtsalt. Unravel oli vist ka EA mäng. Ja. See vist ei olnud lilla, aga seal oli punane tegelane ja sinine tegelane, nii et nagu nad vist alles see vist on selle osakonna origin story, et that's how they get you. Esimene Unravel, no mitte päris lillaks, aga tal oli ka nagu veid suke depressioonitoonid. Aga veel. Ja siis ma hiljuti avastasin endale sellise mängu nagu Naraka Blade Point.
mis on siis puhtalt Battle Royale mäng. Mulle tegelikult Battle Royale mängud üldse peale ei lähe. Eelkõige just tulistamismängud väga palju üldse ei tõmba. Aga see siis erineb selle poolest, et see on ehitatud siis Kaug-Aasia mütoloogia võtmise. Ehk siis seal tegelased on Hiinast ja Jaapanist ja relvade valik on siis samamoodi selle kultuuri ajaloost sealt võetud. Siis mõlgad, odad, nunchakid, noad, igasugu sellised asjad, natukene sellised algelised püssid ka, mis hiinlased kunagi välja mõtlesid. Aga siis selline võitluskunstidest inspireeritud Battle Royale, kus siis on võimalik mängida kuni 60-kesi ühe kaardi peal, aga siis on mängumoodid, on sul, mängulaadid on valida, et kas siis üksinda kõigi vastu või siis kahestes kolmestes tiimides. Et ma ise eelistan nagu sellistes kolmestes tiimides seda praegu avastada ja proovida. Et tegelikult ma otsan, see mäng on mingisugune aasta aega vist juba väljas, aga nad praegu, aga raske öelda, kas ta nüüd on päris lõpetatud või nad vist mingil määral arendavad seda veel, et olla, siin on juttu, et kunagi juba veel PlayStationile ka välja ja midagi sellist. Et kes võib-olla, kes tahab Battle Royale proovida midagi sellist natuke teistmoodi, siis ma soovitaks küll seda, et mäng näeb ilus välja ja jookseb ilusesti ja selles mõttes tore elamuse. 2021 augustis, aasta aega vana mäng. 20 eurot tau. Kui sul ei ole Game Passi. Ja ma vaatasin Steamist, täitsa aus hind isegi. Tundub vähemalt esmapilgul. Näeb kõna välja. Jah, selle raha eest on mängu küll, kui mõelda Battle Royale kontekstis. Tuus. Kas need sulgudes olevad mängud on sellised sutsakad või lihtsalt moe pärast sulgudes? Nad ei ole enda sutsakad, need on mängud, mis on juba mõnda aega nii-öelda taustal jooksevad, et aegalt on 10-15 minutit aega, siis võtad ette ja teed natuke edasi. Kuidas sa teed 10-15 minutit Monster Hunter Rise? Aga üks koll võtabki seal umbes 10-15 minutit mulle aega. No selge. Ma mõtlesin, et seal on ikka nagu sellised mahukamad teemad ka. No. Äkki ma olen lihtsalt nii halb. Mahukamad teemasid. No, eks saab endale raskemas ka asja teha. Ma nagu ise eelistan soolos mängida seda natukene. See on kohati väljakutse. Teile õhtul ma just olin uhke, et sain üksinda hakkama mingisugust juba üsna kõrge tasemega kollist üksinda. 40 minutit võttis aega, aga sain jagudast esimesel katseli. Jopp, Antonio. 40 minutit. Aga MechWarrior 5? MechWarrior 5. Suured robotid, et palju tulistamist, mis ma oskan öelda. See on sõike hea rahulik tegelikult. Meditatiivne mäng natukene, kui ei lähe närvi selle peale, et sul robot on kogu aeg õhku lendamas. Hüva. Et kunagi oli see MechWarriori seeria oli päris populaarne vist, et ta oli pikalt oli pausil, aga nüüd siin mõned aastat tagasi tuli viies osa välja ja see on ka täitsa okei. Ma kuna proosin seda alguses ka vanema Geni konsooli peal, seal ma ei soovita, et ta jääb graafiliselt nõrgaks. Aga praegu seeria Sixi peal ta näeb täitsa ilus välja ja kui on sõpru, kellega koost mängida, siis on võimalik ka koopida seal kuni neljakesi. Ja. Kas on see mäng või mänguseere, kus sul on võimalik osta see mingi eriti jaburalt suur pult, kus on mingi 10 erinevat kangi ja nupud ja värgid? Või on see mingi muu mekk? Kunagi vist olnud, jah. Ma nii täpselt ei tea, et mulle piisab sellest tavalisest Xboxi puldist. Kas see on see, oota, nüüd on mul endal huvi, kas on see mäng, millest tehti ka Kinecti versioon? Kinect, mis oli eriti halb. Mech game. Ah, ei, see oli Steel Battalion. Nevermind. Steel Battalionit mõtlesin mina. Cool. Steel Battalion Heavy Armor Kinecti peal. Kellegi arvates oli see idee. Selged pildid. Nele, räägi enda asjadest. Räägi alustuseks Orb of Creationist. Okei, okay, ma räägin Orb of Creationist tästi lühidalt, sellepärast, et ma saan täiesti aru, et see on... minutit hiljem. Ma saan täiesti aru, et see on selline mäng, mis meeldib umbes mulle ja loodetavasti ka ühele või kahele inimesele, kes kuulavad seda podcasti. Et see on mäng inimestele, kellele meeldib, kui numbrid lähevad suuremaks. Et ta võib-olla kõige lihtsam on seda kirjeldada. Kõige lihtsam on seda kirjeldada nimelt, et ta on nagu idle game või nagu clicker game, aga mitte päris, sellepärast, et see ei ole idle, sa pead seal kogu aeg nagu midagi tegema, et see on ikkagi selline mäng, et sa
noh, ongi, et sa tegutsed kogu selle mängu ja et sa ei pea lihtsalt istuma ja ootama, et millal sinu cookie clickeris lähevad küpsise või mingid, ma ei tea, või või muna aktsiad nii kõrgeks, et need on õige hetk neid müüa. Et seal ikka on, käib kogu aeg selline asja, et sa saad kogu aeg nagu aktiivselt midagi teha ja oma süsteeme paremaks sättida ja see klikkimine, noh, selles mõttes, klikkimine on selles mõttes mängu osa, et sa pead klikkima nupule, et midagi osta või upgradeida, aga see lihtsalt klikkimine isene, sest nagu midagi ei anna. Et selles mõttes, sellepärast mulle meeldis see mängi rohkem kui klikkerid või idledid, et sellega saab nagu rohkem midagi teha ja noh, numbrid lähevad suuremaks. Ja siis need süsteemid lähevad ka sellest keerulisemaks, kuidas kõik asjad resursid oma vahel nagu seotud on. Ja siis ongi, et tuleb, mängid edasi, näed mingit uut asja, saad seda siis hakata ka arendama ja vaadata, kuidas see sinu eelmistesse süsteemidesse sobib. Ja tegelikult ka see on tore, et kui sa jääd kinni seal mängus, siis sa tead, et tegelikult see tähendab seda, et sa teed midagi valesti. Või kui asjad lähevad hästi aeglaseks, siis sa tead, et nagu nüüd on see koht, kus sa pead üles võtsima selle asja, mis sa pead muutma, et nüüd jälle läheks kõik niimoodi mõistliku kiirusega. Põhimõttes nagu sobrad koodis ja otsid enda viga, või? Jah, aga üldiselt natuke vähem valutu, ma arvan. No, tavaliselt videomängud on natukene vähem valutumad. Veel? Veel on... Ja. Näiteks Borderlands, mille mängimisele ma umbes 13 aastat olen nüüd hiljaks jäänud. Aga jah, see on siis ka kuulumas nendesse sellesse mängude kategooriasse, kus raha ei olnud rohkemat värvide jaoks kind üks. Et paraku Borderlands ühe puhul on see värv siis pruun. Et kuidagi see pruuni värk läks seal niimoodi, et neid pruune oli nii hämmastavalt vähe, et vastased sulandusid suurepäraselt taustaga kokku ja siis kui tekis tunne, et nagu keegi pureb mind, siis saad nagu vaatad, et kus see vastane siis on. Et tõsnega väga, väga pruun Borderlands, aga isenesest ta mänguna oli nagu tore ja avikaasega koos mängisime ta lõpuni, mängisime ka kõik DLC-d ära, nii et selles mõttes nagu ja, see pruun oli küll nagu sõike naljakas ja kord, et noh, kas täna õhtul ka pruuni Borderlandsi tahad mängida. Et, aga teisest küljest nagu see story või see mäng ise enesest oli selline, et tõi meid sinna tagasi küll. Ja see tegelikult isegi see, et see mäng on pruun, ei ole mitte see mängu kõige suurem probleem hetkel, vaid pigem see, et see multiplayeri värk, mis seal on implementeeritud, see on kuidagi väga veidralt vist välja kukkunud, sest et meil oli igasuguseid connectioni probleeme ja igasugust lägi ja seda, kuidas sellel, kes ei olnud siis mängija, kes hostis, temal siis ei saanud mingi questid tehtud ja noh, niisuguseid connectioniga seotud probleeme oli seal küll, et mulle tundus, et see on mingisugune uus leiutis, mis on tekkinud selle Game of selle Enhanced Editioniga, et varasemalt olevad asjad mitte nii halvad olnud, aga noh, eks on teada jah, kuidas varasemalt nende rohtude värvid olid rohelisemad ja Borderlandsid olid pruunimad. Ja. Sina räägid praegu asjadest, mis on nagu mingid tehnilised probleemid, aga siis ma meenutan natukene seda korda, kui me Allaniga mängisime Fallout 76 ja see oli feature. Ja seal, no ütleme, et seda võibolla päris nii palju ei juhtunud, et seda oleks saanud kindlalt featureiks nimetada. Aga ma arvan, et kõige toredam DLC oli see Dr. Ned ja tema zombisaar ja võibolla see siis on mingisugune selline kallutatus minu poolt, sest see siis oli see hetk, kus pärast mitukümmet tundi pruuni mängu jõudsime siis rohelisele saarele, kus pruun filter oli asendatud rohelisega. Aga seda pidu kauaks ei jätkunud, sest järgmised DLC-d olid taaskord sükse pruunikas hallifiltriga. Oi, blin. No, et, kuidas sulle see Borderlandsi esimese see maailm tundus, sest pärast nagu järgede mängimist tehti see sellise väga tühja ja kõleda tunda mulle ja see ütleks, et sükse nagu Borderlandsi vibe hakkas adas seal kusagil DLC-dest tekkima. Ja seda küll ma nagu, ma saan aru, mida sa mõtled, sest ma ka märkasin seda. Ja noh, muidugi mõned asjad, millega oled uuemas Borderlandsis rohkem ära harjunud, näiteks seda, et
asjade peale saab ronida ja igasugune hüppamine ei ole nagu mingisugune see, et sa katsud oma tegelast õige nurga alla ajada mitu minutit selleks, et kuskilt mingisugune chest kätte saada. Et seda ka, aga kuidagi see, pigem võibolla see, et see maailm tundus nagu nii tükki kõla ja tühi. Me kirjutasime selle rohkem nagu selle arvele, et see kõik on pruun ja noh, siis oligi, et haha, pruun Borderlands, haha. Aga natuke oli ikka seda ka, et oleks võinud olla rohkem sidequeste, oleks võinud olla rohkem mingisugused huvitavad asju, mida avastada. Suhteliselt pettumust valmistab ikkagi, kui sa näed minimäppilt, et kaardil on mingisugune väike sopp kuskil ja siis sa lähed sinna, seal oli mitte midagi. Ja siis sa mängid edasi ja sinna ei lahe ükski quest ka. See on lihtsalt fiili pärast seal. Ma olen ka kusselt mõelnud, see on selline eelkõige lineaarsetes mängudes paned see eriti hästi tähele seda, et kui see nagu level design on selline, et sul on jäetud natuke avastamisruumi ja see on nagu eesmärk on see, et see ruum, kus sa oled, tunduks ehedam, et see oleks nagu selline, annaks sulle selle illusiooni, et see on reaalne koht, kus inimesed elavad või see on nagu mingi selle et see maailm on nii-öelda päris on ju, aga siis sa lähed sinna, sellel mitte midagi, siis mõtled, aga miks me lihtsalt varem seda nagu koridori kinni ei tõmmanud siit, et mida ma siin nurgas ikka koperdan, lihtsalt make it make sense. Ja kuidagi see... Ma palju tore, et ma ikka Ubisofti stiilis proovida reaalse maailma vahemaid ehitada, et 5 minutit ratsutad lihtsalt sobusega, et jõud ühest kohast teise. Mäletan esimest sõitude kruus riigi otsast teise. Ja see on selline filosoofiline hetk ise endale. Saad mõelda kõigi asjade peale, mis sa teinud oled. Mm-hmm. Kaasa arvatus nende mängud. Mängid videomängu ja see paneb siin elu üle järele ütlema. Mm-hmm. Väga hea. Videomängud viivad eksistentsiaalse kriisi. Ja et see Borderlands ühe kontrast oli eriti näha uuemate mängudega siis, kui tuli Tiny Tina's Wonderlandsi uus DLC ja siis me loomulikult läksime kohe seda mängima. Ja see oli kuidagi hästi intensiivne, väga palju asju juhtus, kõik oli nii värviline ja kõik asjad kuidagi töötasid nii sujuvalt, et kõik oli nii sujuv, et no, ei saanud arugi, mis kõik meie ümber toimub selle peal. Et, ja, aga tore oli see, et see tõesti see maailm tundus nagu palju rohkem elus ja seal toimus nagu igasuguseid asju rohkem, et vastased oli ikka võibolla natukene targemad. Mm-hmm. Kuigi nad surma said samamoodi. Mulle meeldub, et nad esimese Borderlandsi puhul kasutasid ainult paari värvi ja siis teise osa juures said aru, et oh wait, meil on nagu kõik need üle jäänud. No see on see vastupidi muidugi, sest pruuni värvi sa saad ka siis, kui su kõik värid kokku segada, et võibolla nad lihtsalt siis nagu ei osanud neid piirjooni veel hästi tõmmata. Tegelikult see ilmselt on mingi selle aja mood, sest et see Borderlands 1 tuli välja umbes samal ajal kui näiteks Fallout New Vegas, mis on ka selline teine pruuni filtriga mäng. Oi jah. Arvutekraani taga on Borderlandsi ekspert, kellel on liiga suures koguses tunde selles mängus. Ta ei ole nõus meie juttudega. Oi jah. Nii, kas seal tuleb mingi ekspert hinnang ka veel? Vist mitte. Borderlandsi kohta veel mõtted või liigume edasi? Asut öeldes, jah, võtaks kokku siis sellega, et mingid ühenduse probleemid on, kui mängida multiplayeris. Väga pruun on, aga samas millegi pärast me selle mängu lõpuni mängisime ja tegelikult seal oli küll seda asja, mis minu jaoks teeb Borderlandsi toredaks, et seda tobedat Borderlandsi huumorit ja palju igasuguseid tüüpe, keda sai tulistada. Ja igasuguseid frustreerivat elusloodust ka, näiteks spider antid ja muud sellised, kellega võitlemisel pidi tegema mingid spetsiifilisi asju. Aga kui kellegi mängimata Borderlands 1, siis ma arvan, et kui teil üldiselt Borderlands meeldib, siis seda tasub mängida, sest ilmselt see pruun ei ole piisav, et teil seda isu üle jääda. Kui kellegi mängimata on, siis mängige neid värvilisi pigem. Ei, mulle värvilised mängud iseenesest väga meeldinud, selles mõttes ma ilmselt alustaks neist, aga noh, kui need on otsa saanud ja siis juhuslikult on see Borderlandsi pall jälle veerema läinud, et siis
tuli leida ka need muud asjad kuskilt välja, mis seni mängimata on. Oi. Heakene küll, liigume edasi. Two Point Campus. Ja Two Point Campus. Ma ostsin selle muidugi suure hurraaga kohe esimesel päeval, kui see välja tuli. Ja siis ma olen mänginud seda 2 tundi. Et see tegelikult ei ole mitte sellepärast, et mulle poleks see mäng meeldinud, sest tegelikult mulle meeldis see mäng küll. Ja noh, see mäng meeldiks ilmselt kõigile, kellele meeldis Two Point Hospital. Inimesed internetis arvavad ka seda, et see on parem kui Two Point Hospital. Et ma ei jää võibolla siis sellepärast, et sellist see ülikooli temaatika on selline värske teema management simmides, mitte nagu hospital või haigla, mis on siis küllaltki palju kordi juba tehtud. Et jah, seal üldiselt see sama huumor ja sama joon, mis oli siis Two Point Hospitalis, jätkub ka Two Point Campuses. Ja jah, et üldiselt same but different. Et natukene on näha, et see mäng minu silmadele on natuke viimistlemata, et seal võib olla mõned asjad tahavad veel natukene optimeerimist ja sättimist siis mänguarendaja poolt, aga üldiselt see tegelikult on minu viga, et ma ei ole seda mänginud ja olen tegelenud mingit sellist asjadega nagu töö ja kohustused. Juu, rõve. Kas see unpacking on ka kohustus sellepärast, et see on lahti pakkimine? Jah. Unpacking on selles mõttes huvitav mäng, et tegelikult mulle ei meeldi asju lahti pakkida. Mulle ei meeldi nii kokku pakkida, ega lahti pakkida päris elus. Aga unpacking oli päris tore. Ja see on siis selline mäng, kus siis see peategelane kolib oma elu jooksul ühest kodust teise ja pakib asju lahti. Ja mängija siis saab asju võtta kottidest välja, karpidest välja ja tõsta neid siis uues kodus õigetele kohtadele. Loodetavasti õigetele, muidu pärast neile tuleb punane joon ümber ja siis sa pead mõistatama, kuhu see pliiats siis tegelikult käib. Miks ta ei või olla selle vetsupotti peal? et selles mõttes ma arvan, et miks see mäng oli sõige tore kogemus on see, et ta oli ka hästi sujuv, need levelid ei olnud liiga pikad ja siis see story, mis seal siis tuli ka seda mängu järjest mängides ja nende kodude vahel kolgides oli ka päris huvitav ja siis said tunda nagu, et ma olen nii tark, ma mõtlesin mingit asjade järgi välja, mis seal inimese elus toimub praegu. Two Point Hospitalist, kus antakse ülesanne, siis hakkad nuputama, mida pagan siin nüüd tegema peab hakkama. Jah, seda küll, et paned lihtsalt asju ära ja siis saad teada. Seal on mingisuguseid easter egg ka päris palju, mida ma ei leidnud ilmselt kõik. Et väidetavalt seal on mingid arvutid, kui neid lahti pakkides, neid saab kuidagi sisse lülitada. Mina sellega hakkama ei saanud. Aga võibolla oli asi ka selles, et ma sain teada, et need arvutid saab sisse lülitada umbes siis, kui ma olin selle viimase koduni jõudnud. Ja siis kui esimesel korral midagi tegemine ei õnnestu, siis see ongi nüüd kõik ja läinud. Never again, nagu ütled peale igat kolimist. Ja siis ikka elu viib tagasi samatele ratatele. Jah, mul 3 aastat tagasi kolisin hinges, on ikka veel haavad. Värske kolijana, ma ei taha isegi kommenteerida seda rohkem. Heakene küll, räägin natukene enda mängudest ka. The Last of Us! Aastal 2013 ilmunud videomäng ilmus. Lõpuks ometi uuesti siin septembri alguses, täpsemalt siis tegelikult homme ametlikult podcast ilmumisest järgneval päeval. See on The Last of Us, aga ilusam. Nii et siis selle uuesti releasimisega siis asjad läksid paremaks. Sellega on see teema, et ma olen neid igakord, kui ma neid treilerid hakkan vaatama, kus on pandud kõrvuli
kõrvuti see 2014. aasta remastered versioon PS4 peal ja siis nüüd see uus, mis välja tuleb PS5 oma. Spetsiifiliselt PlayStation 5 peale üles ehitatud. Igakord ma vaatan need videod, mõtlen, teem, see näeb päris hea välja. Ja siis nad reaalselt panevad alles selle PS5 versiooni, sellepärast, et ma olen alguses kogu aeg vaadanud seda PS4 oma. Heakene küll, see näeb väga hea välja. Ja tõesti näebki väga hea välja. Ega seal nagu väga suurt revolutsiooni ei ole, aga samas ma olen, mulle meeldib, et see uus versioon eksisteerib, sest mulle meeldib ilusid asja vaadata. Plus mulle meeldib, kui DualSense hästi kasutatakse ja selles mängus kasutatakse seda hästi ära. Absoluutselt kõik on sinna puldi sisse pandud, kõik need emotsioonid. Alustades siis muidugi klassikalistest tulistamistest ja vibulaskmistest ja vihmapiiskadest Joeli seljakoti peal ja millest iganes veel. Kõik on nagu siuke hästi mõnus, hästi erinev ja jätkuvalt on põhjust pidada DualSense enda lemmikpuldiks läbi aegade. Et mängides keerad heli maha, et näed silmad kinni ja mängid puhtalt pulti tunnetades. Ja panem puldi taskusse. See on easter egg, kas seal kas seal multiplayer ka on, kas sa saad kaks pulti kaks pulti üks ühte teine teist taskusse. See oli, kus üles on üks nendest argumentidest, miks internetis oldi kurjad selle versiooni eksisteerimise peale, et sa saad ainult selle üksikmängi osa, mitte nagu koos seda multiplayeriga, mis oli originaalversioonis, aga mitte selles remastered versioonis minu mõelest. Aga eks iga üks hindab ise, kui väga ta tahab lastevassi mängida, kas uuesti või esimest korda, kas talle piisab, et see näeb hea välja või ta tahab, et see näeb väga-väga hea välja, kas ta tahab, et tema pult väriseb ainult natukene või väriseb hästi palju, hästi spetsiifiliselt, selle järgi ta ostab selle kas PlayStation 4 või PlayStation 5 versiooni. Aga fakt on see, et The Last of Us on fantastiline mäng. Ja see uus versioon aitab sellel väga hästi esile tõusta. Või noh, esile paista. Jah. Üks neist kahest. Veel ole mänginud PlayStation 5 peal sellist asja nagu Klonoa Fantasy Reverie Series on järjekordne uus versioon või noh, remaster, ma ei tea, mis kumb ta on, kas ta remaster, remake, uus versioon, uuendatud versioon. Ühesõnaga ma olen seda mänginud mitte just väga palju, aga natukene, see on värviline 3D platformer. Algselt oli raskusi, et mu aju saaks aru ja hakkama. Seal on see case, et sul on vaja hüppamiseks vastaseid kasutada. Eks sa haarad vastastest kinni ja siis hüppad ja siis nagu tegelane viskab selle vastase vastu maad ja tänu sellele nagu hüppab kõrgemale. Ja siis ma igakord lihtsalt hüppasin vastastele peale ja mõtlesin, et miks need Mario reeglid siin mängus ei kehti. Aga lõpuks suutsin sellest brain fogist läbi murda ja siis hakkas nagu päris hästi toimima. See on mõnus, värviline maailm. Mina ei ole selle seeriga kunagi varem kokku puutunud, aga nüüd on kõigil see võimalus olemas. See ei tohiks tegelikult väga palju maksta. Me isegi rääkisime sellest paar saadet tagasi tegelikult Rainer rääks, sest okei, see on 40 eurot, never mind. Aga siin on kaks mängu, nii et I guess it's worth it. Nevermind, see on 50 eurot. Aga siin on kaks mängu. Ja, selle raha eest saab päris palju värve. Võib-olla lihtsalt natukene ootate. Ma ei ütleks, et see nagu täismängu või täisinda väärt on. Oota, nüüd me läheme enda vana hea sõbra juurde. How long to beat? Vaatame, teeme seda klassikalist euro võrdub tund, mis iganes see on. Nii, Fantasy Reverie Series 10,5 tundi, 50 eurot. No, oleneb, kui väga sulle meeldivad 3D platformerid. No selles mõttes, kui sulle ei lähe nendes eriti hästi ja kui see vastaste loopimise ja hüppamise trikk on nagu selline, et
läheb selle peale aega, siis saad nagu rohkem, rohkem oma raha eest. Jaa. Kui sa oled speedrunner ja sa oled varem neid mänginud, sa oskad neid mängida, siis läheb väga, väga kiiresti. Siis võibolla tõesti ei ole worth it. Aga, aga üldiselt see stiil on selline nunnu, võibolla nunnu ei ole päris hea sellepärast, et tegelased on siiski coolid. Neil on tagurpidi noka mütsid peas ja lohvakad riidud. Aga ei, üldiselt see tundub äge. Mulle meeldib. Lõppu panen oppis tegelikult selle statement, et Dragon Ball, mille special event nüüd läbi sai, pani mind mõistma, et Fortnite on ikka retsilt fun. Ma olen kuulnud seda. Ma ei ole kunagi mänginud Fortnite, aga ma olen kuulnud, et see on fun. Jah, ma ei tea, kus, mis nüüd saama hakkab sellepärast, et need Fortnite'i erinevad eri ülesanded, mis olid Dragon Balli teemalised ja kõik need itemid, mis sinna mängu selle tarbeks toodi. Nagu see, issand ma nüüd, Nimbus? Issand, kas see on õige? See kollane pilv. Ja kollane pill, mille peal kokku ratsutab. Nimbus ja siis see legendary Kamehameha või Kame ja Mama või kuidas seda üks interneti tüüp hääldas. Et need muutsid selle mängu hästi lustakaks ja siukseks tavapärasest erinevaks. Keegi kuskil hästi tõi võrdlusega, et Fortnite pole kunagi olnud õudsem, kui on praegu, sellepärast, et sa kunagi ei tea, millal sind võib tavada Kamehameha ja sa ei tea, kus kohas see tuleb, aga sa kuuled seda kedagi karjumas seda ja taevas läheb natukene pilve, siis kui see keegi hakkab sind sellega tulistama, siis ongi selline veits õõva tekitav tunne, et kohe keegi lööb sind. Sa ei tea, et on su selja taga. Ühesõnaga, ma ei tea, kuidas ma eluga edasi lähen. Sellepärast, et nüüd on see periood läbi. Järgmise eventini. Ma ei tea, kas seda suudetakse nüüd üle teha. Võiks ju. No ma ei tea. NFT-d äkki tulevad siis. Tulevad appid järgmiseks, jah. Need olid mängud sel nädalal. Enne veel, kui me uudest juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee, seal on selline kena, tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toeta meid, meie tegemisi. Ligi pääsu mustale saatele YouTube streamide ajal kasutada meie lõustadega emojisid. Seda võimalust on kasutanud ja nupule vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium, Rallih 007 ja Hanna, aitäh teile! Ning aitäh Henri, kes meile jätkuvalt YouTube tarbeks sisukordi loob. Üle pikka aja saame rääkida sellest, et YouTubes on reaalselt uut sisu. Eelmisel nädalal Sander otsustas virtuaalses köögis natukene enda sisemise Gordon Ramsay valla päästa. Kui hästi see õnnestus, seda saab näha Cooking Simulatori streamist. Level1.ee on veebileht, kus te leiad artikli Leho sulest, kus te rääkis jälle Kanada sidescrolleritest ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. The Last of Us Part 1 PlayStation 5 peal 2. septembril. Temtem PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Switch. Disney Dreamlight Valley Early Access PC, PlayStationit, Xboxit, Switch, Biomutant PlayStation 5, Xbox Series XS ja Circus Electric PC, PlayStationit, Xboxit, Switch. Kõik see 6. septembril. 7. septembril jõuvad meieni Nine Noir Lives PC peal Kaiju The Kaiju Dating Sim PC, PlayStationit ja Xboxit. See kõlab huvitavalt.
See oli kõik muidugi 7. septembril. 8. septembril Road Warden PC peal, Rift Sweeper Steam Early Access PC peal, Hyper Violent Steam Early Access PC peal, Tower Princess PC PlayStation 4 Switch, Justice Sucks PC PlayStation 4 Xbox One Switch, Steel Rising PC PlayStation 5 Xbox Series XS ning White Day A Labyrinth Named School PlayStation 5, Xbox Series, XS ja Switch 8. septembril Jeesus Kristus. Pean hinge tõmbama need. Neid oli liiga palju. Millist neist kõige rohkem ootad? Ootad neist mõnda? Enne kus juures sa mainisid Justice Sucks ja mul tuli meelda, et ma mängisin selle demo eelmisel aastal Xboxi peal. Siis ta oli kind of fun. Aga ma ei tea, kas ma praegu hakkan seda mängima. Justice Sucks on mäng, kus sa saad mängida verejanulise robot tolmu imejana. See siis ennustab tulevikku. ma loodan, et mitte, sest ma arvan, et minu robot tolmu imejana oleks mulle küll ühteist ette heita. Okei. Ei, rohkem ei küsi. Ma olen kusjuures nendest asjadest proovinud... Temtemmi, see peaks olema, kontrollime kohe üle, aga see peaks olema selline, jep, Pokemoni laadne mäng. Ma olen mingi Early Access mänginud siis, kui see 2 aastat tagasi PlayStation 5 peal jõudis. See oli vist Steam Early Access siis ka päris pikalt. Mm-hmm. See on nunnu MMO, on see, mida ma tean sellest mängust. Jah, vastab suhteliselt... sellele, mis pilt ka näitab praegu. Nunnu Pokemon MMO, aga lihtsalt Temtemid. Jah. Ühe sõnaga. Aeg uudist juurde liikuda. Kõige olulisem, kõige kriitilisem tõenäoliselt on fakt, et PlayStation 5 hind tõusis. Täpsemalt siis tõusis selle soovituslik jaehind. Varasemalt on selleks olnud 399 eurot PlayStation 5 Digital Edition eest, mis on siis ilma plaadi lugetud digibox ja 499 eurot siis plaadilugejaga versiooni eest. Umbes 50 euro võrra need hinnad tõusevad. Digital on nüüd 449,99 ja koos plaadilugejaga 549,99. Ma ei tea, kas ja kui palju eestlaste jaoks muutub sellepärast, et meil olid need hinnad niiki juba enam kui 50 eurot kallimad. Jah, aga keda see hirmutab, siis varsti on mängutöö ja seal on võistlustel auhindadeks ka mõned PS5-ed, nii et seal kellelgi see 50 eurot on see dealbreaker, siis tasub mängutööl teha igasuguseid asju, näiteks cosplayid, ma ei tea, mille veel PS5-e sai. See oli nice plug. Kindlasti on mingid võistlused ka. ja pileti hind on tunduvalt soodsam ka kui 549 või 449 eurot. Nii, Robert. Ma võtame, et meie poodides need hinnad tõusevad siis maksimaalselt 30-40 eurot. Jah, võiks ju loota, eks ole, aga huvitav, kes kuskil nendes Saarema marketites ja mis iganes kohad veel olid, kus neid jätkuvalt müüdi alles 1000 euroga, kas need on veel alles? Või on need ära ostetud juba? Mõni kord tegib tunne, et on ohvostav igalt mõjad kokku ja siis lükkab ise müüki. Eks ole, muidugi sõltub sellest ka, kus kohast sa neid ostad. Sellepärast, et mõned edasimüüjad on juba seal need juurdehindlused ära teinud. Mida rohkem lülisid see lahelas on seda kehvem versioon sinu jaoks. Aga PlayStation hetke seisuga jääb vähemalt ainsaks konsooliks, mille hind tõuseb. Nii Microsoft kui Nintendo on öelnud, et nende seadmed vähemalt praegu jäävad sama hinna peale, mis nad on juba olnud. Ühesõnaga, nad on leidnud mingi muu viisi see raha kuidagi kätte saada inimestelt. Mängude hinnale panevad juurde 5 euri igal mängule. Yeah. Aga salaja. Microsoft esindus ütles, et nad hoiavad alati turul silma peal ja siis
vastavalt sellele kujundavad hinnaga vähemalt praegu masinate hinnad ei muutu ja Nintendo juba varasemalt ütles, et nad tõmbavad kulutusi kokku muudes aspektides ala, panevad konsooli väiksema karbi sisse ja müüvad seda niimoodi. No, et Animal Crossingus on 10% vähem putukaid iga päev. Lihtsalt arenduse pealt hoitakse ka kokku. Ja. Raha teemadel jätkates, siis eelmise nädala lõpus, see oli vist reedene päev, kui hommikul hakkasid levima kõlakad sellest, et Electronic Arts ostetakse kohe-kohe ära. Kohe-kohe tehakse avalikuks see, et Amazon käib välja suured rahapatakad ja võtab selle jalgpallimängude treipingi endale. Aga siis õhtuks juba jõudis uudis väikse 180 kraadi teha ja öeldi, et ei, see on täielik jura. Suutusis teetis nagu rahva enam külmaks, sest mis seal ikka on, et üks vihatud firma ostab teise vihatud firma ära, et väga midagi ei muutu. Mm. Ma arvan, et seal oli mingi trots selle, noh, trots on nagu suke hästi leebelt, või mitte leebelt vastupidi, see on nagu suke suurendatud, üles puhutud sõna selle puhul, aga trots on nagu selles, et Amazon ei ole veel senini jäänud silma, kui mitte isegi hea, vaid adekvaatne videomängude looja, aga Electronic Artsil aegajalt siiski õnnestub ühel või teisel moel natukene positiivses valguses näidata ennast. Ja siis tekiski siuke jutumärkides kurbuse tunne, et kui Amazon võtab Electronic Artsi endale, siis see hävitab viimsedki lootuskiired sealt midagi head näha. Ja siis järgmises Star Warsi mängus on kindlalt NFT-d. Järgmises Star Warsi mängus on hyperlingid kuskile Amazoni poodi lihtsalt, et sa saaksid endale lightsaberi need mänguasjad osta ja mis iganes veel seal müüaks. Droidi tasemel on Amazoni droonid. Tõenäoliselt. Ma arvan, et need mängud ei jõuakski. Amazon lihtsalt canceldaks nad ära, nagu nad enda asjadega on teinud senimaani. New World vist ainukesena veel hingab, aga see The Crucible vist oli selle nimi, mis tuli välja ja siis viidi tagasi beetasse ja siis pandi üldse kinni. Kas ma mäletan õigesti? Äkki see oli mingi muu. Ühesõnaga, mingi veidra geneerilise nimega mäng oli. Mõned head sarjad on nad vist siiski teinud Amazon. Nad on teinud hea platformi, kuhu saab sarju osta. Teistega. Liigume edasi. Viimaste saadete põhjal teate, et mina olen üks nendest, kes ootab, millal on võimalik maksta raha oodatava Steam Decki eest. Pilet sinna järjekord on mul ostetud. Võibolla, kui hästi läheb, saab seda teha isegi sel aastal. Aga on ka inimesi, kes mõtlevad, et ma seda esimest Steam Decki endale ei osta. Ma ootan kunagi, kui tulevad välja uued versioonid, mis parandavad ära kõik esimeste versioonide kitsaskohad ja nüüd Valve ise on ka mõistanud, et neil on kavas uusi versioone teha, et ei jää selliseks ühe hiti imeks. Ja, uus versioon, kus on uued vead, vanad on ära parandatud. Mm-hmm. Vist ei ole ühtegi ideaalset masinat, mis töötaks laitmatult. Ma ootan ülejärgmist mudelis, siis järgmine on nii kui nii mingi vahepealne versioon. Jah. Sellise loogikaga sa kunagi ei ostagi midagi ja säästad hästi palju raha. Ma ei tea, mina sinu asemel ei ootaks. Sa on Nintendo mängi osta. Mm-hmm. Mina sinu asemel ei ootaks, sest Half-Life 3 ei tule, Steam Deck 3 on ka kahtlane värk.
varsti bla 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 bla. No, ja ja ja. Asjad, mida tahaks TeamDecki peal tegelikult teha. Võib-olla natukene piilud emulaatorite maailma. Siin hiljuti jõudis interneti pilt, kuidas keegi on pannud enda Steam Decki suure ekraani taha ja emuleerinud 3DS-i mänge niimoodi, et suure ekraani peal on nagu selle 3DS-i ülemine ekraan ja 3DS-i alumine ekraan on siis Steam Decki enda peal. See on siis see puutetundlik ekraan tavaliselt. Ja siis see põhimõtteliselt ta taas lõi Wii U endale, aga hästi keerulist teed pidi. Natuke kalli ma ka, kui poest saaks. Ja, natuke kalli ma. Aga tõenäoliselt populaarsem kui Wii U kunagi oli. Ja, mul on ka Steam Decki järjekorra pilet ostatud. Mm-hmm. Mis on esimene mäng, mida sa selle peale mängima hakkad? Ma arvan, et äkki näiteks Slay the Spire. Või äkki Orb of Creation. Ma saaks voodis Orb of Creationit mängida. Jah. Pane lihtsalt pane Steam Decki peale cookie clickeri uus versioon uus platform, mida mitte puutuda ma osalt öelda, sul on cookie clickeriga nii late game'i jõudnud, et ma ei tea, kas ma võitsin seda mängida enam mina mõtlesin välja mina on kaks varianti üks on muidugi Vampire Survivors ja siis teine on Marvel Spider-Mani PC versioon mis pidavad võrdlemisi hästi jooksma Steam Decki peal. Robert, kas sul ka Steam Decki pilet ostetud? Ei ole. Ei võta plaani ka. Aga see Vampire Steam Decki peal, see küll täpselt sükkes, et Steam Deck peaks on sellega promoma, nagu et saates Vampire Survivors voodis mängida. See on alati eriti hea, kui sul on hästi võimas masin ja sa reklaamid seda kõige vähem nõudlikuma mängu keales. Ja sa ei pea seal väga mõtlema ka, lihtsalt natukene liigut paari nuppu. That's about it. Rääkides mõtlemisest, on aeg mõelda selle peale, kas Mafia seeria veel erutab meid sellepärast, et Hangar 13 ütles, et nad töötavad järgmise Mafia mängu kallal, mis on veel aastate kaugusel, aga on igatahes töös. Võib-olla on tegemist eelooga ja ühtlasi on põhjust ka natukene rõõmustada sellepärast, et esimene Mafia mäng on praegu Steamis järgmised paar päeva tasuta saadaval. Jah, seda ma ei ole siia linki pandu. Aga Mafia seeriga, kuidas on teil suhted? Minu suhted puuduvad selle mänguga. Robert? Ma olen kunagi olen mingit mänginud, aga ma ei mäleta absoluutselt, milline see oli. See oli enam-vähem okei tore kogemuse. Aga kui ma seda uudist lugesin, et nad teevad uud, siis ma mõtlesin selle oma eelmise kogemuse peale ja reaktsioonil, et ma nagu ei tunne puudus sellest seriest. Mm-hmm. Ma mõtlesin ka korraks, et Hangar 13 teeb seda, nemad tegid kurikuulsa Mafia 3, mis oli üpriski katki esiteks. Üpriski puine ja üheülbaline, ilused katsiinid ja kesine mängitavus, aga küll andis ta meile sellise kena toreda fraasi nagu Mafia 3 ennast kuskilt läbi, mis tähendab seda, et sa hambad ristis pressid ennast mängu lõpuni, olgugi, et ta ei ole eriti hea. Ja siis ma mõtlesin, et kas ma tahan, et nemad teevad Mafia 4, aga samas nemad ju tegid ka selle viimase võigemini esimese Mafia remake, mis ei olnud nii halb kui 3, mis oli isegi täitsa mängitav. Ja võib-olla isegi tasub ettevaatlikult optimistlik olla selle Mafia nii-öelda 4 suhtes. Aga teises on, et kui keegi neile kondiga vaita annab, et siis nad võib-olla saavad enam vähem hakkuma. Jumal seda teab. Aga eks näis. Noh, vaatame, palju meil Mafia Definitive Edition on Steamis lausa nii hästi vastu võetada. Nii. Very positive. Joh, edi. No, siis isegi võib natukene rohkem kui ettevaatlikult optimistlik olla. Ettevaatamatult optimistlik. Mõõdukalt. Mitte nii. Mõõdukalt. Pigem mõõdukalt kui ettevaatamatult.
Maffia seeriaga teil suhted kesised, kuidas on Harry Potteriga? No Harry Potteriga on sellised suhted nagu ikka minu põlvkonna inimestele, eks siis ma lugesin neid raamatuid väga palju, kui ma ise põhikoolis umbes olin. Siis nad umbes tulid kõik välja, kui ma põhikoolis olin, siis ma ootasin raamatuid ja ootasin tõlkeid, ootasin, millal saaks lugeda ja siis kui ma selle raamatu sain, siis ma istusin ja lugesin seda lihtsalt mitu korda järjest läbi. Robert. Ma olen lugenud umbes poolteist raamatut lapsele ette, et nii palju minu lugemiskogemus. Filme ma olen vaadanud ja filmidest mulle meeldib, et seal on päris mitu näitlejat, kes kuuluvad mu lemmikute hulka, et selles mõttes filmid osas on positiivne mälestus. Kas sa oled ikka algusest lugenud või lihtsalt võtsid seeria keskelt suvelise raamatu ja hakkasid lapsele ette lugema? Algusest. Siin mingi paar aastat tagasi hakkati välja andma uusi versioone, mingi ilusesti illustreeritud, just nii-öelda lastele suunatud. Jah, ma olen ka näinud neid. See oleks päris karm, kui võtad lapsele mingi Harry Potteri viienda osa, kus hakkad lugema seda. Ja siis sirvid kohe sinna lõppu, kus need fightid on ja kus spoiler Sirius ära sureb. See on jätkus filmides, minu vaks kui natuke langes, sest Gary Oldman on Gary Oldman ja kui tema ära tapetakse, siis läheb kõik asjad olemaks. Eks natukene tõe põhja selle all on. Minu arust viies osa oli üks ägedamaid selle raamatu seeria juures. Mäletad, et ma ostsin selle raamatu ja siis ma põhimõtteliselt ühe soojaga lugesin selle läbi. Niimoodi, et kuskil... No ma ei tea, hommiku hakul lõpetasin, me kuskil öösel mõtlesin, et heakene küll üks peatükk veel ja siis ma lähen magama. Aga ei läinud vist päris nii hästi. Ja mul oli ka, ma arvan, et viies osa oli minule mikka ja ma ei ole kindel, kas see oli ainult selle viienda osaga, aga vähemalt viiendaga ilmselt ka mõne järgmisega oli see, et ka sain raamatu kätte, istusin sellega tugitoolile maha, tõmbasin ennast kerra sinna ja siis lihtsalt lugesin, kui raamat otsa sai. Ma arvan, et lemmikos on neli tegelikult. Kui nüüd hakata võrdlema. Igatahes, pikk jutt kõik selleks, et rääkida eesootavast Hogwarts Legacyst, mis on siis Harry Potteri maailmal põhinev mäng, mis ilmub järgmise aasta veebruaris ja siis mille kohta paar väikest infokillukest aala näiteks, et PlayStationi peal on sellel eksklusiivne missioon ja võibolla kui sa ostad Collector's Editioni, siis võibolla on sellel veel eraldi eksklusiivne missioon. Ühesõnaga, need, kes on siis ettevaatamatult optimistlikud, saavad lisamissioone. Mm-hmm. See on nagu eriti siuke nõme viis, kuidas enda platformile kasutajad meelitada, et ma saan aru, et sul on enda mängud eksklusiivsed ala PlayStationi peal, sul on võibolla ajalised eksklusiivsused terve mängu peale, aga et sa hakkad mingit hästi pisikesi juppe nagu seal küljest lõikema ja neid sinna enda versioonile külge leepima, see on nõme. Minu mõelest need eksklusiivsused ja igasugused pre-order boonused on üldiselt nagu täitsa okei siis, kui need on mingid siksed ilu asjad või mingisugused, noh, ongi saad mingisuguse kostüümi või mingisugused mütsi, et siis see ilmselt on nagu okei, aga ma ei tea, kas see quest on päris see asi, mis on loogiline ja tore asi, mida teha pre-order boonuseks. Äkki on mingisugune delivery quest või go fetch või midagi sellist. Ja siis on eriti lamp. See on jälle, see on see sama case nagu oli Marvel's Avengers'e puhul. See suhteliselt kesine Square Enix'i mäng, kus siis ämblik mees oli PlayStationi peal PlayStationi eksklusiivne karakter, aga nad isegi kasutanud seda varianti targalt ära. Nad ei pannud seda ämblikmeest, kes on nagu PlayStationi mängudes, neil oli mingi täiesti suvaline ämblikmees. Ja sellega ei tulnud mingid eriti häid
mingid normaalsed missioonegi kaasa, nii et sul oli lihtsalt üks täiesti suvaline ämblik, mis tegelane ja sa pidid ootama seda, ma ei tea, mingi aasta aega või poolteist, millal iganes sa lõpuks sinna jõudis. Ühesõnaga, loll süsteem on eksklusiivsed jupid. Aga see nii, vaatame siin, see õnneks seda siiski ei ole tegelikult seal Collector's Editionis eksklusiivsest. See on seal PlayStation, ainult PlayStation jamas. Ja kritiseerin siin ja samas mulle tuli meelde, et ma kiirustasin selle Two Point Campuse ostmisega sellepärast, et siis ma sain kuldsed vetsukabiinid, kui nagu esimese nädala jooksul ostis kuldsed vetsukabiin. Kas sa kasutasid neid? Ma olen tunnistama, et ei kasutanud, sest et nüüd rediimida peaks ma sisse logima sinna ma Two Point kontole, aga kuna ma ei mäletanud selle parooli ja siis ma ei viitsin seda parooli resetti teha, siis ma mängisin tavaliste vetsudega. Pikere. How in the fucking world? No. Aga ma pean vist nüüd minema nüüd vetsusid rediimima täna. See kõlab nagu eriti tüütu versioon, kui sa pead nagu mingi ekstra konto veel tegema selleks, et saad enda vetsu kätte. Mul kusjuures on see konto tegelt, sellepärast, et ma ei mäleta, mille eest need vetsud sai Two Point Hospitalis. Aga seal mul on need vetsud. Ja ma mäletan, et ma olen nüüd rediiminud seal lehel. Igas mängus, kus vähegi võimalik kuldset vetsu, nagu nele kasutab seda võimalust. Ja, yeah, I must have this. Vähemalt on continuity. Ma ei tea, see nagu Two Point Campuse puhul tundub selline kuldne vets kõdegi väga raiskamisena. See mingid purjus tudengid lähevad, ropsivad täis selle lihtsalt. No ma ei tea, rikaste vanemate lapsed tahavad kõige koolis käia. Rüütlite koolis oli hästi võibolla. Okei. Oi, blin. Heakene küll. Kus üles Gamescomilt üks uudis oli, mis eelmisesse nädalasse ei mahtunud, oli see, et Obsidiani keskajaline seiklusmäng Pentiment sai konkreets ilmumiskuupäeva, milleks on 15. november. Kas te olete vaadanud seda? Mängu. Milline see välja näeb? Mida te endast kuulutab? Ma vaatasin ja seda vaadates tabas mind üks väga konkreetne emotsioon. Nii. Et kas selle mängu pärast ma pean nüüd ootama kauem, kui nii tulevad Avowed ja Outer Worlds 2? Jaa. Ma ei tea midagi, sest mängust ma korra vaatan seda pilti. Okei, see pilt ei tule tuttav ette, nii et järelikult ma ei ole sellest teadlik. See näeb välja nagu keskaegne kunst. Nad on väga, väga spetsiifilised olnud enda stiili loomisel. Seal on olnud ajaloolased isegi abisks selle projekti loomisel. Ühtlasi oli väga huvitav. Nii. Seda keskaegset kunsti sai kooli ajal vaadatud küll ja mul on tunne, et mul on selleks eluks sellest isu täis. Aga kas selle ajal lahendati ka mõrva müsteeriumeid? No vat. Meeldjuar lahendus. Mul on Steamis wishlistis mingisugune mäng, mis ei ole see mäng, aga mis on ka selle keskaegse stiiliga ja kuidagi nagu hästi sarnane vaib. Ma muidugi ei mäleta, mis see on, aga peab üles. See oli mingi indie mäng igal juhul. Need on raudselt reitsilt sellise stiiliga tegelikult. Kõik kas see oli see Inkulinaati? Vist äkki jah. Mis asi? Inkuminaati. Inkulinaati. Inkulinaati. Kuidas sa kirjutad seda? Nii nagu kuuled. Panen vaatama. Okei. Okay. Yeah. Ink. Ink-based strategy, straight from medieval manuscripts. Ja see on väga, väga sarnane stiil. Ja see on see mängis, ma mõtlesin. See on jänes vähemalt. Aga see tunduvalt limiteeritum olevat, kui Obsidiani Pentiment on. See on ainult mingi raamatulehtedel toimuvad. No, selles suhtes mina olen suht lihtne, et kui ma näen kuskil management sim, siis ma panen add to wishlist. Kui näen, et rohkem kui kaks värvi on ka kasutusel, siis võibolla mängu nimi ka meelda. Ja need kaks värvi on pruun, must.
mis peab kolmas olema, et see oleks juba wishlistis? No ma ei teagi, kas hall või beige. Kusurs Pentiment mulle iga korraga meeldib aina rohkem, tahaks seda mängida küll, nii et 15 november, see on Game Passis ka kohe esimesel päeval olemas, nii et ei pea isegi ostma, kui on Game Passi tellimus olemas. Mulle meeldis see screenshot, mis sa näitasid, kus see maja oli, aga see meeldis mulle põhiliselt sellepärast, et seal oli see mustavalge ruuduline põrand, mis ma igasse Simsi kööki panin, kui ma 10-aastane olin ja Simsi ühte mängis. Siis sa peaksid ennast väga koduselt tundma Pentimentis. kõik põrandad on põhimõtteliselt sellised. Videomängu uudiste seksiooni lõpetame teada andega, et Alan Wake 2 on järg Alan Wakeile. see on expert shitpost Sam Lake'i poolt, kes lihtsalt kuskil Twitteris hakkas karjuma, et oh, kas te teadsite? See on järjeosa meie varasemalt ilmunud mängule, mille nime on Alan Wake. Ja siis PC Game. Tundis, et mängust räägitakse liiga vähe. Yeah. Juhu siis, ma arvan, et ta kasutas seda Gamescomi baasi ära, et inimestel meede tuletada ja Alan Wake kahe eksistentsi. Mootsam oleks panna mingi teistsugune nimi, kas The Alan Wake või midagi sellest. Mingi täiesti teine nimi, aga number jääb samaks. John Sleep. 2. Võt, need olid videomängud uudised. Siin vaba mikrial tavaliselt räägime filmidest, sarjadest. Õnneks need paar uudiskilukest, mis siin on, puudutavad videomängu ka. Esmalt siis Netflixi Resident Evil sari, mis ei saa teist hooaega, sest esimene oli nii halb. Nüüd tuleb vist ära vaadata ikka. Ma mõtlen ka kogu aeg, et iga kord, kui sellest räägitakse, siis tekib aina suurem huvi selle vastu. Aga senimaani pole ükski Resident Evil asi väga, väga hea olnud. See on mõtikas, mis Netflixis oli. See oli sõike juba peaaegu enam-vähem okei fanfictioni tasemel. See oli see neljaosaline aine. Jah. See oli põhimõtteliselt film neljaks lõigatud. Aga ma ei vaadud seda ka lõpuni. läks nii kuivaks ära. Hästi tihti kasutati selle uue Resident Evil sarja puhul just selle sama uudise kontekstis, et it has been cancelled. Teine hooaeg, aga nagu, kuidas sa canceled midagi, mida ei eksisteerigi? Lihtsalt seda ei uuendatud. Inimesed said aru, et pole mõtet. Ja Netflixi kohta veel nii palju ka, et Bioshocki film, mis ka Netflixi jõuab, sai resissööri. Selleks on Francis Lawrence, kes on teinud sellised filmid nagu I Am Legend, Hunger Games, Catching Fire ja Slumberland. Ning tsenaristiks on Michael Green, Logan, Blade Runner 2049 ja American Gods. Ma saan aru, et siis I Am Legendi järg on siis laua pealt maas. Sest Will Smith andis Chris Rockile lõuksi või? Vabandust, läppis lihtsalt teda. Aga ma ei tea. Vaatame kohe I Am Legend 2. Mingi vahe nagu räägite sellest, et tahetakse teha või midagi. Mm-hmm. Aga noh, mis sa teed, kui peaosaline ei ole ekraani kõlbulik, siis... Ja, aga kas üks läpp on nüüd nagu nii katastroofiline, et terve film cancelis sellaste? Ma ei tea. Do legends slap people? Sõltub, keda slapida? Ma ei tea. See tundub, et nagu vist siiski juhtub koos Smithiga, vähemalt esmapilgul. No, paar aastat on pausi, ta teeb vahepeal Bioshocki ära ja siis proovivad uuesti. Mm. Ja siis on inimesed unustanud ka sellest läpi juba. Või siis kui ta vahepeal kõdagi uuesti just läpi. Jaa, see on ka alati variant. Või siis selle saaks kuidagi ühendada niimoodi, et Will Smith on see Bioshockis see Big Daddy. Ja siis tal on see mask on peas, siis teda ei ole näha. Et ta nagu põhimõtteliselt on nagu seal. Ja mis häält mängus teeb lihtsalt mingit siukest asja. Yeah. Aga siis tegelikult saad pärast öelda, et Will Smith ütles, et I Am Legend 2, aga lihtsalt sa ei saanud aru, sest tal oli see kiiver peas.
Ja siis sa pead võtma selle heliklipi ja sa pead seda mängima tagurpidi 2,25 kiirusega, siis sa kuuled seda. Ja. Oh, see on nagu neid kruuti shorte reklaamit, et Vin Diesel on ikka peaosas. Kas ta reaalselt luges mingid uusi I am Groot laine sisse ka või lihtsalt oligi mingi taaskasutus vanadest materjalidest? Sest ma ei näe põhjust, miks ei peaks olema taaskasutus vanadest materjalidest. Nii terava kõrvaga ei ole. Oleks võinud ju võrrelda. Oi, näe. Septembrikuu Games with Gold mängud just said selgeks. Siia lõppu. Nii, Gods Will Fall, Double Kick Heroes, Thrillville ja Portal 2. See oli vist viimane kuu, kui viimane kuu, kui on neli mängu. No jah. Cool. Kas te olete midagi vaadanud ka? Ma käisin kinos vaatamas Apterker Melchior 2 emaga. See on põhimõtteliselt Pentiment the movie. Jah. Et täitsa tore film oli. Mulle meeldis esimene film ka. Mulle esimene vist endis natuke rohkem kui see teine, aga see tähendab mulle see teine nagu ei meeldinud, sest see esimene on nagu natuke parem. Ma olen neid raamatuid ka lugenud, vähemalt esimest kolme, kunagi, no umbes siis kui nad välja tulid, ehk siis noh, mingi, ma ei tea, 2011, 12, 13 äkki. Ja esimesest raamatust ma nagu, kui ma seda filmi vaatasin, mul oli jaa, nagu see on tuttav nimi, siin nagu midagi toimub, mida ma tean. Ja teine film oli täiesti niimoodi, et nagu emaga mõlemad vaatasime, et see näeb küll välja nagu, et pole õrnaimugi, kes see story on sealt raamatust ei ole. Tegelikult oli küll, pärast vaatsin. Aga midagi nagu tuttav ette ja meelde ei tulnud. Aga täitsa cool oli. Ma ei taha sest väga pikalt rääkida, et ma spoilin kellelegi ära midagi sealt. Mis need spoilid on? On apteeker, lahendab mõrvesid. Ja. Marko Matver on kogu aeg tusane igakord, kui ekraanil on. Tõesti nii juhtus. See pole vist selle filmiga seotud otseselt. See, et Marko Matveri tusane on? Jah. Ei, ta lihtsalt on vist kogu aeg tusane. See on ta default state. Kas see, Robert, kas sa oled ka midagi huvitavat vaadanud? Jaa, vägagi. Hiljuti just liitusin selle Disney maailmaga ja ma olen korjanud üles vanad pooleli jäänud Star Warsi multikad. Vaatasin ära Star Warsi Clone Warsi viimase hooaja, siis vaatasin ära Bad Batchi ja nüüd vaatan Rebelsi viimast hooaega, mis mul on ka vaatanud. Ja teden siia maani, et need on ikkagi pärast esimest kahte filmi, mis kunagi ammu tehti, on need ikka kõige parem Star Warsi looming, mis on tehtud need animatsioonid. Palju neil hooaega? See Filoni on selle maailma jaoks asendamatu. Clone Warsi on 7 hooaega, Rebelsit on 4 hooaega. Jesus Christ. Ma olen tegelikult täiega nõus sellega. Siil on teine hooaeg tulemas. Ma olen täiega nõus sellega, et see Clone Wars on enam vähem parim Star Wars. Mulle ka seda aega meeldis. Ma ei ole seda lõpuni vaadanud. Ma olen vaadanud umbes 5,5 seasonit sellest. Aga siis kuidagi seal hakkasid mingid hästi kurvad osad tulema ja siis mul oli nagu oma elus ka mingi väga stress ja asjad olid kurvad ja siis ma mõtlesin, et nagu kui ma olen juba sääd, siis ma ei taha seda koormata, et Ashoka Tano on ka sääd. Selle nii ma soovitus just edasi vaatata, sest minu mõelest need 6 ja 7 suuaeg on just need kõige paremad, see on nagu siis asi jõuab nii-öelda oma parima suurituseni. Ja mis on midagi vahva on vaadata, kuidas nad kasutavad multikaid selleks, et filme selgitada ja täita auke, mis nagu filmides võib-olla inimestele on küsimusi tekitanud. Siis multikates luuakse seda nii-öelda taustamaailma ja kõike seda ja nii-öelda tehakse maailm loogiliseks. Okei. Ma mäletan, et ma vaatasin ka Clone Wars, aga ma ei tea, mitmendas hooajas mul pooleli ei. Viimane episood, mida ma mäletan, oli see, kus Mace Windu oli mingi suure väljaku peal. Mingi väga porine maa tundus. Aga võib-olla see oli lihtsalt visuaalne stiil. Mulle küll sellega midagi meelda ei tule. Võib-olla asjan selles ma vaatasin paar aastat tagasi seda. It was outdoorsy. Heakene küll.
viimaseks sekundiks natukene valgust. Tõmbame joone alla, ma arvan. Assassin's Creed Mirage ilmub 2023 kevadel väidetavalt. Sellise uudisega tõmbame joone alla. Kohtume teiega kõige pärjusel nädalal. Tšau! Tšau! Tšau!